Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah ala sairi ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'ihi wa man wala wa jami'i man ihtada wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ilma ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an wa amalan salihan wa rizqan thayyiban. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma' wa min haula'il arba'. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hadirin hadirat jamaah maghrib rahimana wa rahimakumullah. Ri lalenna pengajiatta iyae, iya mabiasa irampengki iyanaritu fikih muamalah, ya. Adabul buyu' wa ahkamuha. Hukum-hukum jual beli menurut fikih Islam. Namun malam ini bertepatan dengan 10 Muharram, Yaum Asyura. Narimakkuannanaro, ya, sitinajai rampe-rampengki. Yalai assipa paringerang ri pallawangetta, yahe fadilah Yaumi Asyura. Alebbirenna 10 ompo'na Muharram. Kuammengngi na idi ikkeng engke tudang koe, yakkepa wedding te matu ipappalettureng, ipapparingerangi ro manrasa sumpulolota, jadi risempa hadere. Alebbirenna syariat gau iya sitinajai papole tungke-tungke irattai 10 ompo'na Muharram. Hadirin, hadirat. Naiya maladde nappatu-patureng Nabitta ri 10-na ompo'na Muharram, pertama iyanaritu puasae. Puasae. Syariari ahaddise. Iya engkae pannessai alebbirenna, di antaranya adalah hadis sahih riwayat Muslim. Hadis sahih riwayat Muslim. Lamma qadima an-Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, fawajada al-Yahud yasumun. Faqala lahum, "Ma hadzal yaum alladzi tasumunahu?" Faqalu, "Hadza yaumun azim. Anjallahu fihi Musa wa qaumahu, wa aghraqa Fir'auna wa qaumahu. Fasamahu Musa syukran lillah." Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nahnu ahaqqu bi Musa minkum." Fasamahu wa amara ashabahu bisiyamihi. Wettunna bunge takkappo Nabitta ki Madinah, naruntu'i Yahudi pada mappuasa. Jadi lebbi riolo itu Yahudi mappuasa na idi sellengnge ri 10-na ompo'na Muharram. Ya, nakkutana Nabitta, makkeda, "Esso aga, Mbo, iyae? Magi nengka pada mappuasako?" Mappebali Yahudie, makkeda, "Iyanahe esso marajata idi. Yaumun azim, esso marajata." Magi nengka? Makkedai, naele manna esso riolo he, na ipassalama Nabi Musa massiwawang, naripatelleng Fir'auna massiwawang. Ya. Gangkanna nappuasanni Nabi Musa iyaro essoe, nalai tanra sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ipassalamai pole ri gau mappataggiring-keringnge. Ya, beliau diselamatkan dari kondisi yang kritis. Ya. Ini insiden Laut Merah. Mabiasa mengkalinga ro. Wettunnaro iseppi, yarega icipi Nabi Musa nennia kawanna, ilellungi ki Firauna. Pole benreng wali-wali, pole munri, ikeppunni. Seddi meni laleng wedding naola, liolo meni. Iyaro lioloe tasi loang, de itanna ko akkaleng. Nappa mette'ni wawanna Nabi Musa makkeda, "Inna lamudrakun." Itikkenna tu. Itikkenni tu. Ya. Minnajani ya. Labeni ya. Inna lamudrakun. Itikkenni ya. Tapi iyaro Nabi Musa, aga napau? Kalla, de. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Sibawaka Puakku. Sibawaka Puakku. De itanna Puakku naitete atanna. Jadi, iyanae sesselleku, iyatu pale to mateppe'e, ko takko taccipi, pede menceni teppe'na. Pede taccipi, pede menceni teppe'na. To sitengnga-tengnga teppe'na, iyanaro enrero wawanna Nabi Musa makkeda, "Inna lamudrakun." Minnajani ya, labeni ya. Firauna, lollo tentarana, benreng wali-wali pole munri, minnajani ya. To sitengnga teppe'na. Tapi to bettui teppe'na, makkeda, de. Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin. Engke Puakku, tette'ka sibawa. De itanna. Ya. Ya. Tentu naorekki apatirong. Tajeng-tajenni. Jadi, iyaro Nabi Musa tuli malewa nyawana. Nah, nasaba to bettu teppe'na. Iyaro to sitengnga-tengnga teppe'na iyanae, tuli kata taureng, minnajani ya. Nah, pada lebbai itu ceritana, kissana Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq wettunna ki laleng Gua Saur. Gua Saur sibawa Nabitta. Ya. Engkani sipaddua ale malebbi'na Nabitta na Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq ri laleng Gua Saur. Ya. Iyaro Gua Saur. Ya. Ko takko lettuki koro asero, tamaki, selluki olo, nappa menre makkai. Nah, jadi, iyaro Nabitta, ya, kuniro laleng. De'na maloang iyaro goae. Kurang lebih sama dengan Gua Hira. Ya, maloang tosi kapang cedde Gua Saur. Kutakko maddongkongi tauwe, tappa irita lebba, taggattung-gattung ajena Nabitta sibawa Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Iyanaro nakatattaureng, tolini katattaureng. Nah, tappa makkeda Nabitta, "La tahzan, innallaha ma'ana." Aja mumitau, nasibawangki Puang Allah Ta'ala. No, aja mumitau, nasibawangki Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettuero Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq irekengngi sitengnga-tengnga mupi teppe'na, de'pa nabettu. Aga saba mitau mupi. Mitau mupi. Apa iyaro nakkitaureng ala maddongkonna iyaro to sappa ekki, de' tennai tata. Ai, najeppa lebbaki, tegani lo lao, nailaleng guaki. Ya. Najeppa lebbaki. Ah, iya pun are, tania to alena nakkitaureng, tapi Nabitta nakkitaureng. Ya. Iya pokko alena de' to nakitaureng ko mate-mate ni ria, tapi Nabitta magani ko Nabitta mate. De'pa napura jamanna. Iyaro nakitaureng. Tappa makkeda Nabitta, "La tahzan, innallaha ma'ana." Aja mumitau, sibawangki Puang Allah Ta'ala. Purana ro nengkalinga Nabitta Abu Bakar As-Siddiq, nengkalinga Nabitta makkeda, "La tahzan, innallaha ma'ana." Au, teddeni tauna. De'na nengka namitau imunrinna ero. Na urusanna mo agamana Puang Allah Ta'ala, de'na mitau. Teddeni tauna. Tuli nakkatenni masseng iyaro makkeda, "Innallaha ma'ana." Sibawaki Puang Allah Ta'ala. Magi mumitau? Ya, makkutoni ri Nabi Musa. Makkedai bawanna, "Minnajani," manengka minnaja. Nasibawaki Puang Allah Ta'ala. Ha. Sibawaki Puang Allah Ta'ala. Jadi, sesellekku, iya tona iya makessing kuriati di makkue. Makkeda baja sangadinna tellolongeng peri, tappa Puang Allah Ta'ala engngerang. Ya, tappa Puang Allah Ta'ala engngerang. Ya, terbukti ero. Tappa turu toni parenta. Ya Musa, idrib asakal hajar. Alqi asak. Appeppeangngi tu tekkemmu. Appeppeangngi tu tekkemmu. Sesellekku. Iyaro tekkenna Nabi Musa. De' wisseng ri pallawatta makkeda engkaga pura mitai. Ku iya pura mita. Engka museum ku Istanbul, ya, ritella e Topkapi. Engka kuro tekkenna Nabi Musa. Isinna Nabitta engka to kuro. Gemme'na Nabitta engka to kuro. Aga kuro. Tulisan tangannya Rasulullah. Iyaro Nabitta biasa marupu sure, dikirim ke raja-raja. Engka to kuro. Paimeng sandalana Nabitta. Tanga-tanga ro sandalana Nabitta, benneng wedding ipake ro nasituju sandala iro. Sandalana Nabitta. Ya Allah, sasana. Manengka, engka maneng pada pungkur. Tekkenna Nabi Musa engka toi. Iyanaro itana tekkenna Nabi Musa makkedaka, ya, iyana biasa tekkengnge pura iyapeppeanna masese tasi'e. Kuitai de' nattappa tekkeng. Pappada mita itu batang lamewe itu. Makkedaka, oh, tanranna Nabi Musa, iyae tekkenna carang, pappada carangnge aju mi kutuhe tappa naretto nalariangngi potto ilellu. Ya, telellu de' nattappa tekkengngi pattekkeng. Nah, iyanaro, tadi natiwi, isuro mappeppeangngi. Pammasena Puang Allah Ta'ala, masese waena tasi'e. Engka matu ereta lo mita ero. Magaji. Mati lah. Wantara begitu ya. Cinta di Istanbul, ya. Hadirin hadirat. Iyana saya. Nah, wettu naro denre maseseni waena tasi'e, mallettoni Nabi Musa. La malletto tu Fir'auna. Narapi lebbai Nabi Musa ki tana suagie, iyanatu Jeddah. Biasa taita tu Masjid Rahmah di pantai barat kota Jeddah, imanianna itu. Di situlah diperkirakan dulu kunitu mapputtanang Nabi Musa alaihissalam. Kunitu. Lettu lebbai kutu mapputtanang, la mattengnga dolangeng lebbai Fir'auna. Natakko siame paimeng waena tasi'e. Allahu Akbar. Sabuni. Iyanae Fir'auna wettunna elo mate, engkani nyawana ki ngara-ngara'na. Tappa makkedani, "Amantu billah alladzi la ilaha illa hu." Mateppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Alladzi amanat bihi Banu Israil. Puang iya engkae natepperi Bani Israil. Mateppe'na. Ya. Jadi itu Fir'auna tu wettunna elo mate, sempat makkeda amantu billah. Mateppe'na. Jadi sellekku, narekko iyami ayat e nabaca tau e teppa, to mateppe ro pale Firauna, husnul khatimah. Itu korangnge. Wettunna lo mate tappa napau ero, amantu billah alladzi la ilaha illa hu, amanat bihi banu Israil. Ya, itu di dalam surah agar. Hadirin hadirat. Makkedami Akorangnge, "Wa laysati taubatu lilladzina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtul an." Itu di dalam surah An-Nisa. De' tumbo nairekeng toba'na tasseddi tau madoraka. Narekko elo meni mate nainappa makkeda toba'na, de'na nairekeng tu. Nah, jadi ku madanni tasseddi tau natappa makkeda toba'na, iyanatu yaseng toba Firaun. Toba kadaluarsa. De'na nitarima. Expire ni. Allahu Akbar. Jadi, dua tu naseng Nabitta wettu natattutu natoba'na tasseddi tau. Pertama, narekko iyaro nyawana engkani ki ngara-ngara'na. Yang kedua, narekko ompo'ni matanna seri ilau, ya, ilau, labu iriaja. Narekko sigilinni ero, jakkengamma baja ku ele moto na, itu rak mompo e, oh, de'na. Labe'ni. Itu pintu taubat sudah tertutup. Pintu taubat sudah tertutup. Kapan matahari itu terbit dari ufuk barat, terbenam di ufuk timur, maka pintu taubat sudah tertutup rapat. Paja nombo. Paja no. Iye ko masengnge pore alemu amo labe to. Gangka mani ko tu. Hadirin hadirat. Iyana teppe Firaun e. Gangkani ro toba'na de'ni tarima. Hadirin, yang inti di sini, iyaro denre salama'na Nabi Musa alaihissalam. Nah, fasamahu, nappuasanni. Syukran lillah, nani tanra syukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Mengkalingana Nabitta denrero, tappa makkeda Nabitta, "Ana ahaqqu bi Musa minkum." Lebbi mateppe'ka tumbo iya lao ri Nabi Musa naiko. Kuiko lagi Yahudi mappuasa lebbi patu iya. Fasamahu wa amara ashabahu bisiyamihi. Gangkanna Nabitta makkeda mappuasa ka iya. Ya, nappuasangi russa. Iya toro, iya moro, tappa napatatteppai nia'na makkedai mappuasa kasi. Napada topi sahaba'na makkeda, "Appuasa manekko." Yahudi lagi mappuasa, lebbi patu idi. Hadirin, ya, jadi makkuro assalenna nangka puasa 10 empo'na Muharram. Ya. Kira-kira iyaro, ya, de' nagenne' sitaung. Elo' nallele ri pammasena puanna, engka nakkriti'i. Makkeda, "Ya Rasulullah, lima tusyabbihul yahud?" Isurona Puang Allah Ta'ala, magatosi nengka idi kacoe-coeki ki Yahudi, mappuasa Yahudi to mappuasa to. Nah, tappa makkeda Nabitta, "Insyaallah fi al-amil muqbil sumna yaumat tasi'." Makkutu pale toppai meng yappuasangi asera empo'na. Bettuanna asera empo'na, 10 empo'na yappuasangi dua ngesso. Ya, de'na tu takacoe-coe, apa Yahudi ke siessomi, idi paggenni dua ngesso. Idi tommi narapi'i 10 empo'na, asera empo'na Muharram toppemeng, nallele ri pammasena puanna. Ya, Nabitta ro, de' narapi. Jadi, iyanahe natella to panritae sunnah hamiyah. Artinya, sesuatu yang pernah terlintas di angan-angan Rasulullah, tidak sempat beliau lakukan oleh karena lebih dulu mendapatkan panggilan Tuhan. Ya, lebbi rioloi pole pangolina Puang Allah Ta'ala. Tapi pura takkajo ri nawa-nawanna. Jadi makkeda to panritae, nigi-nigi tau nratte asera empo'na Muharram. Mu de' nengka napigau Nabitta, naiyakia pura naniakeng malebbi ladde tu ku idi pigaui. Nah, denrena ya, mappuasa maki onna ga? De' tappuasa onna? Ai. De' tappuasa onna? Hah? Tangnga-tangnga onna masijitta. Tangnga-tangnga onna masijitta tu lettu. Baik, masino-sino kita. De' gaga kita tau ti mappabuka. Mega-ega ni tu masiji, mega-ega ni masiji tu. Narekko asera, 10, 11 ompo'na maro ko masiji. Itu ku Madinah, oh, tu. Ku Madinah. Ya, mabiasa uruntu ki Madinah, urapi ro musim haji, 10 ompo'na Muharram ki. Ku matengnga ki lo malarba'in, irapi ero 10 ompo'na Muharram ki Madinah, roana. 9, 10, 11, mappuasa tu. Pappada ku Ramalangi mappabuka. Ya, jadi saya senang, ai, ala bersih itu narekko de' tappuasa onna. Nah, anniaki masitta makkeda, "Puang, tennapodo rapi toppemu, toppemu pi." Mappuasa muki labe-labe di, de' mi ga paringerangi kape ye. Oh, iyaro rekeng nakkatenni. Kalau mazhabnya pemerintah itu, ya, iya nompoke biasa Salasa, berarti 10 iyaro Kamisi, Araba asera, Jumat 11. Ya, tapi engka metto bilang ero, ya, itu dari PBNU kalau tidak salah. Nappanna sisala biasa. Di hari Rabu baru. Oh, jadi baja pi di tarekeng asera. Wah. Engka to bacata lagi. Jadi, wah, ya to lah. Barang-barang namanya matu tuju ki olona Puang Allah Ta'ala. Tapi insya Allah tuju maneng mua. Ya. Ya. Jadi makkeda Nabitta ro, wettunna ikiritik, wettunna ikiritik, makkeda toppe maya puasangnge asera ompo'na. Tapi engka ada nataro dalam hadis riwayat Al-Baihaqi dan At-Tabrani. Ya, makkeda Nabitta, "Sumu yauma Asyura wa khaliful Yahud." Appuasangngi mbo 10 ompo'na Muharram, pasisalai batemu Yahudi. Ah, jadi itu Yahudi mappuasa sesso. Ya, iko aja na sesso. Ku sesso mo pada mo tu Yahudi. Ku mappuasa ko na sesso mo pada mo Yahudi. Makkeda Nabitta, "Pasisalai batemu Yahudi." Pekkui nasisala. Ya, makkeda, "Sumu qablahu yauman wa ba'dahu yauman." Appuasangngi sesso yolona, dan sesso monrinna. Ya, jadi tellung esso nakkatte Nabitta. Asera 10, 11. Ya. Asera 10, 11. Jadi narekko idi to Cilellangnge makkedaki Juma pi nomporeng 10 Muharram, berarti bajapi tappa mula mappuasa. Lettuki Sattu. Lettuki Sattu di. Ku iya tosiro, iya tosiro reke takkatenni. Jadi, lettuki Sattu. Paham? Jadi, ya, massahro'e pada massama ero nasaba umumnya umat ini mengikuti mazhab pemerintah, mengikuti, apa, ketetapan pemerintah, ya, 10 ni Muharram baja. 10 ni Muharram baja. Iya he wenni he, tamani 10 Muharram. Nah, jadi kella-kellangi tellungesso puasa ni. Ku de' tolle tellungesso, ya, duangesso. Asera 10, yarega 10, 11. Malebbi mitu asera 10, na 10, 11. Ya. Apa ko asera 10, wedding jaji makkedaki, Ai, seddi meni, patterru sisengngi. Tapi ku makkedaki ai, 11 awali ya. Jadi, de' natu talle paggenne tellu, pada disoro bilangi. Hadirin hadirat. Nah, jadi iye kella-kellangi sesselekku tellungesso. Iyare'ga, ku de' taulle tellungesso, pure-purengngi ero duangngesso. Duangngesso. Ku de' mupa taulle duangngesso, ya, iyanaro sesso. Sesso. Tapi samanna sedding makkeda Nabitta ku sesso mo, napada mo hatu Yahudi. Ku de' mappuasa, oh, nakalako Yahudi, nakalako Israel. Na de' mappuasa, nakalako Israel. Ku mappuasa ku nasessomi pada-pada. Jadi, kella-kellangi duangngesso, kessi-kessina tellungesso. Hadirin hadirat. Terus engka metto haddese'na tolengngi Nabitta, massama ero haddese' sahih, makkeda, aga senna, "Siyamu yaumi Asyura, ahtasibu anna Allah yukaffiru as-sanah al-madiyah." Iyaro puasa 10 empo'na Muharram, urennuangngi iya Puang Allah Ta'ala naddampengi dosata sitaung labe'e. Ero naseng Nabitta di. Hadis sahih. Terus engka si haddese'na makkeda, "Afdalus siyami ba'da Ramadan siyamu syahrillahi al-Muharram, wa afdalus salati ba'dal faridati salatul laili." Ya. Sikessi-kessinna puasa imunrinna uleng Ramalang, iyanae puasa ri lalenna uleng Muharram. Nah, sikessi-kessinna sempajang imunrinna sempajang parlu, iyanatu sempajang pennie. Jaji, napaddambangi Nabitta alebbirenna puasae ri lalenna uleng Muharram, pada lebbai alebbirenna sempajangnge, imunrinna sempajang lima wettu. Jaji, narekko engka tau nratte uleng Muharram, nade siseng gaga puasana musiddi, pada lebbai tu to engkae labe wenninna, nade siseng gaga sempajang penninna musirakang. Jadi kalau ada orang yang melewati bulan Muharram, tidak ada puasa sunatnya sekalipun hanya sehari, maka orang itu seperti orang yang melewati malamnya, lalu tidak ada salat malamnya sekalipun hanya satu rakaat. Terjadi. Ya. Ya, aku narekko leppe sempajang pennitta, kan macawe mua wenni paimeng pasi. Tapi ku leppe puasaya he, Muharram ya, toppe pasi atu. Ni, apa tacciceng Muharram sitaung. Hadirin hadirat. Jadi, ya, lebbirenna puasa. Terus yang kedua, fadilah yang kedua adalah at-tawassu' 'alal iyal. Alebbirenna mappasagena balanca lao ri keluargata. Ini juga dalam hadis riwayat At-Tabrani, An-Nasa'i. Narampengekki ale malebbi'na Nabitta, makkeda, "Man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura, wassa'allahu alaihi fi sanatihi kulliha." Nigi-nigi tau sagenaiyangngi balancana keluargana ri 10-na ompo'na Muharram, majeppu isagenaiyangngi dalle'na ri Puang Allah Ta'ala sitaung mangoloe. Silampe'na taung, sa'ira sanati. Sa'ira sanati. Ya, silampe'na taung. Barang siapa yang melonggarkan belanja keluarganya pada tanggal 10 Muharram, niscaya Allah akan melonggarkan rezekinya sepanjang tahunnya. Hadirin hadirat, nappagguruangngi to panritata, makkeda narekko takko runtukko haddese makkutu, iya engkae najjanciang ale malebbi'na Nabitta alebbireng, natakko mupaddupi ero alebbirenna elo doakko. Makkedai Puang, upaddupai, upaddupai nasengnge Nabi Muhammad, paddupang tokka alebbirenna. Ya Allah, aku buktikan apa yang disampaikan oleh Rasulmu sallallahu alaihi wasallam. Maka buktikanlah kepadaku kemuliaannya amalan ini. E Puang, upaddupai nasengnge Nabi Muhammad, padduppangettokka barakka'na. Ni? Oke. Najjanceng haddese makkeda namu sagenaiyangi barancana keluargamu ri seppulona ompo'na Muharram. De. Tenna nasagenang tokko Puang Allah Ta'ala dalle'mu sitaung mangngolae. Enaro marilau ini. Iko takko mappasakina balancaki. Napekkui bateta mappasakina balanca, aga nakkattai, ya. Menurut tassere'na to panritae, dua tu maladde nakkattai. Pertama, anre, yang kedua pakeang. Anre nennia pakeang. Nah, ero. Jadi ku seppulo ompo'na Muharram, tasagenaiyangi tigero'na keluargata. Ya. Tasagenaiyangi tigero'na keluargata. Ya. Menu kita hari itu lebih meningkat dari hari-hari yang lain. Nah, iyahe tafaul sennu-sennungeng, tennapodo sitaung mangoloe, tarakkai. Ya, tarakkai ero enre'na atau tungetta sisalai tau-tau labe'e. Jadi itu simbol kesejahteraan hari itu. Kita mengangkat menu keluarga tidak pada biasanya seperti hari-hari yang lain. Itu simbol semoga satu tahun ke depan minimal, ya, keluarga kita itu lebih sejahtera dari tahun-tahun sebelumnya. Jadi, agar makessing, agar makessing. Gere manuki. Masagenaki maggere bembe, aggere bembe ki aga. Jadi, yarega attunu-tunu bale ni aga. Kega-kega masa sagena tasedding. Ya, iya weddingnge sisalai esso-esso laingnge hari itu. Makkeda magani ku mappuasaki, attunu-tunu bale muki, ebbu muki sate aga, yarega ebbu muki bakso aga. Iyatu matu patalata ipake buka. Ipake buka. Jadi, maegani masiji pada-pada ki Madinah. Jadi ku seppulo ompo'na Muharram ero, ku pura asarau. Ya. Tania idi lao sappa pappabuka, pappabuka sappaki. Onroi gana tau mabbere. Biasa ku tamaki masiji, narenreki. Ka getteki pole, ka to getteki, biasaki nassasai. Apa purai napatale gana. Pappada tu aheng hotel lo sappa, aheng hotel lo sappa penumpang. Nah, nasirappaiki kalau kita masiji. Ya Allah, mangin. Naka de pasedding engka runtu pada-pada kita dangangi. Ni, de pa nengka runtu. Mammulani engka masiji waktu. Jadi, ku pura asara itiwi ni lo mai pappabukata. Ya, itiwi ni lo mai. Sininna ro tongke tama masiji ipabuka maneng. Mu de napuasa ipabuka to. Jadi, apa ini akan mette massidekka. Mu de napuasa to ipabuka maneng. Hadirin hadirat. Nah, jadi sininna tau tama masiji e. Jadi ero passidekkata ro, ya, aga senna, memang kita sudah serahkan pada tanggal 10 Muharram. Ya, apa, punakkatennia to, ya, natarimani tu passidekkata. Ya. Namauni ro matu, 11 ompo'na Muharram, nappa baru dicicipi, apa kupiro nabuka. Tapi, ipassu'ni ri seppulo ompo'na Muharram. Hadirin hadirat. Jadi, iyahe narekko anre. Ya tosi, narekko pakeang, narekko pakeang to, dianjurkan juga untuk membeli pakaian itu, pakaian keluarga pada tanggal 10 Muharram. Nah, jadi ero biasa ro, anak-anakta, makessing elleang Korang, elleang pakeang-pakeang sempajang, indo anakta, elleang talekko, elleang sali sape, ero mai riolo sali sape asenna. Ini pakaian-pakaian sholat. Iya. Iya po idi, sekelompokna maruru ki lo pasae. Agini. Pantessero. Uri, tessemu ero. De' to nasala tu de', makessing ma. Makessing. Iyaro kasi toriolota, nisseng ladde alebbirenna sekelompokna Muharram makkeda anre elli, pake elli. Maka to sinengka sero pante nelli. Makke. Iya tu mbo naseng narekko waju elliakko, nalima ko massureng-sureng, tasseddimmu patu, macipi'ki. Macipi'ki, jaji, panteng, ku panteng lise di panteng, ipake maneng. Pake toma tu panteng ipake mala wae. Sero ipake sero wae. Pake maneng matu. Jadi, narekko sero elli panteng, elli uri, elli de' namangke pattungke, tasseddimi, elli seddiki bola pake. Tapi ku waju mbo elliakko, iko mitu pake na lima ko. De' hatu nengka tau temmelli waju, iya, lima ki pake. Itu ya cara terima tadi. Nah, mebbu topi peca sura, maka tau sinengka peca sura. Mebbu, iyaro mai riolo ka, maperi. Maperi tau. Apalagi tempo, masa pendudukan Jepang itu, wih, perina. Yengkalinga nacuritaki kasi tomatoatta makkeda ero gare wettu-wettu Nippong. Ya, narekko bare'ni ai, ipauppani tu punrui, de' gaga lise'na. Tu bare'ni, de'pa naddapi ase tanengnge. Ipauppani punrui. Jadi, ampung uttimi nanre kasi. Ampung uttimi nanre natetta ero. Jadi pada-pada anrena sapi sibawa punna sapi. Allah, itu peri. Nah, ku narapi sekelompokna Muharram, elo toni kasi massidekka wi sicangko-cangko bare'na. Nah, iyanaro sicangko-cangko ina nasu, nataro mega waena, ya mancaji peca. Apa ku cedde'mi waena, cedde'mi itu jajinna. Na maegaki lo manre. Nataro mega waena mancaji peca. Tania to bale pakkanreang apa masuli bale. Masaki masuli to. Kungka. Ya, golla cella'e masempo. Ai tappa golla cella'mi naturokeng ya mancaji peca, peca sura. We sipaturu pusa kasi manre. Iyanahe mallabo-labo ri wettu peri. Mallabo-labo wettu peri. Ero kasi tomatoatta riolo. Jadi makkitu assalenna nengka peca surae, makkutu assalenna nengka pantengi surae aga-aga kami paruru maneng ku sekelompokna maneng. Nah, sekarang ini kondisi berubah, ya sedapat mungkin juga kita berubah. Jangan kondisi berubah, tradisi tidak berubah. Ya. Jadi, ku sekelompokna Muharram, aja na tali peca, peca sura muna. Ya, selle-selle ini tu peca sura. Ya. Selle-selle, ya, asik nih. Nah, ini uning matoro. Ya. Contoh aga te buku te konro, konro sura. Hadirin hadirat, ya, terakhir, ya, engka te runtu haddese, haddese malemmami, haddese malemmami, ya, namauni haddese malemma, naiyakia engka sanreki haddese maure'e. Ini berbicara tentang fadilah sedekah. Yang namanya sedekah itu, ya, sepanjang masa, sepanjang waktu itu mulia. Kemudian datang hadis yang lemah ini, ya, menyampaikan kemuliaan khusus tanggal 10 Muharram. Nah, jadi, sijokkamma de' nasisella. Alena to panrita natarima, narekko makke modele. De' to, kalau ada hadis lemah tidak sampai bertentangan dengan hadis yang lebih kuat, maka itu tidak masalah untuk fadailul amal, untuk alebbireng amala, ipangessingi tau mebbu deceng. Ri lalenna haddese'e, irampe makkeda, narampe, saya lihat itu sanadnya dari Abdullah bin Umar, rawahu Abu Musa Al-Madini. Ya. Makkeda, "Man tasaddaqa yauma Asyura kana kasadaqatis sanah." Nigi-nigi tau massidekka ri 10-na ompo'na Muharram, alebbirenna ero pada narekko sitaungngi massidekka. Angke sitau passidekkata ya Rasul. Jadi, iyatu yasengnge seppulo empo'na Muharram, mappamula wenni he. Pammula pura mangaribi ai. Tamani. Narapi mangaribi baja, ku mangaribi labe itu. Iyami ku idi to Cilellangnge lettosi reketta makkeda baja pi nattama, oh, sangadi pi sidekka. Ni? Jadi idi mani. Assidekkaki. Ya. Hadirin hadirat, engka pakkutana? De'to gaga di, Pak, iya, yang bicara masalah rokok. Sesuai, no. Iya. Ku sesuai puasa padami Israel. Tapi ku de' tappuasa nakalaki. Nakalaki. Ku mappuasaki na sessoni, mappaki pada-pada. Tapi ku de' siseng tappuasa nakalaki. Makkeda Nabitta pasisalai. Ya. Anu dua ngesso, iyaregga anu tellu ngesso. Iya. Oh, ya pun narekko sesso mi ulle tapakkuni. Iya, aja na tapassangi aleta, Pak. Iya, tania to puasa parlu, ditanya ma. Aja na tapassangi aleta, kena. Ai, sesso apa mi kasi rung idi e? Itu. Iyamiro idi masa sagena penedditta, de' to gaga reppa-reppaiki magi tenne passukku di. Apa mui rapi tu seppulo empo'na Muharram toppe, de' to narisseng makkeda magala-gala mupi ga, yaregga engka sigan reppaki mattengnga laleki ga, maga-magaki, narisseng tu. Narekko iratti taungnge na, alhamdulillah, masa sagena mupi, magala-gala mupi, magi tenne passukku. Pakkeliro sesselakku. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana jami'an bi nuril ilmi wa bi nuril hikmah wa bi nuril hidayah kama nawwartas samawati wal ardi bi nuri syamsik. Subhanakallahumma wa bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.